Pensé que mi vida era un ciclo infinito de mentiras piadosas y abrazos fríos en la cama de mi prometida. Hasta que el vuelo cancelado me clavó en el aeropuerto de Valencia como un cuchillo oxidado en la carne. En ese limbo de luces fluorescentes y anuncios estridentes. Un hombre de ojos verdes como el Turia encrecida me miró no con lástima, sino con un hambre que me hizo cuestionar si el infierno era arder en secreto o explotar en público. Y joder. En ese instante, supe que si no hablaba ahora, mi alma se pudriría como una naranja podrida en el mercado de Ruzafa. Porque amar a escondidas ya no era supervivencia, era suicidio lento. Me llamo Alberto. Tengo 32 años. Y hasta esa mañana de octubre en el aeropuerto de Manises, Valencia. Mi existencia era un guión mal escrito para una telenovela barata, el hijo perfecto. El novio devoto. El profesional impecable en una agencia de publicidad del centro. Nací en un barrio obrero de Benimaclet, donde el olor a paella quemada y el eco de las fallas en marzo definían los días felices. Mi padre. Un mecánico con manos como raíces secas. Me enseñó a arreglar motores antes que a expresar sentimientos, mi madre. Con su rosario eterno y su sonrisa de mártir. Me inculcó que el amor verdadero era sacrificio silencioso. Hijo. El mundo no perdona debilidades. Me repetía ella mientras planchaba camisas para un sueldo que apenas llegaba. ¿De niño? Jugaba al fútbol en las calles empedradas, soñando con ser como los cracks del Valencia CF. Pero en la adolescencia, cuando mi cuerpo empezó a traicionarme con sueños húmedos sobre compañeros de equipo en vez de chicas del instituto, aprendí a enterrar esos impulsos bajo capas de negación. Carmen era mi salvavidas. O eso me decía yo mismo. La conocí en la universidad, en una clase de diseño gráfico. Con su risa contagiosa y su pelo negro como las noches de la Albufera. Era de familia acomodada. De esas que veranean en Cullera y cenan en el Marina Beach Club. Eres mi príncipe valenciano. Me susurraba ella en la cama. Y yo asentía, fingiendo que sus besos encendían fuegos en mí. Vivíamos juntos en un piso pequeño en el Ruzafa, rodeados de grafitis coloridos y bares con terrazas abarrotadas de hipsters bebiendo horchata con ron. Ella planeaba la boda para el próximo verano, en una finca con vistas al mar, con 300 invitados y un menú de fideuá que haría llorar a mi madre de orgullo. Yo diseñaba los save de date en mi ordenador, sonriendo como un idiota mientras mi mente vagaba por recuerdos prohibidos, la curva de un cuello masculino en la playa de la Malvarrosa. El roce accidental de una mano en el metro. Pero el cáncer de mi padre lo cambió todo. O al menos eso me excusaba. Diagnosticado en primavera. Se lo comió vivo en 6 meses. Dejando un vacío que Carmen llenaba con planes y mi madre con plegarias. En el funeral. Bajo la lluvia torrencial que convertía las calles de Valencia en ríos de lodo. Sostuve el ataúd con manos temblorosas, jurando en silencio que honraría su memoria siendo el hombre que él esperaba, recto, fuerte, heterosexual hasta la médula. No falles, Alberto. Había sido su última frase coherente. Jadeando en la cama del Hospital de la Fe. Fallar significaba confesar que desde los 16 me despertaba sudando con imágenes de cuerpos masculinos entrelazados. Que en las saunas del gimnasio de Mestalla desviaba la mirada no por pudor, sino por pánico de que me delatara el bulto en mis pantalones de deporte. Esa mañana, el vuelo a Madrid era para una reunión con un cliente importante. Un escape temporal de la presión que Carmen ejercía sin saberlo. Vuelve pronto, mi amor. Que te echo de menos. Me dijo al despedirnos en la puerta del piso, besándome con esa ternura que me asfixiaba.
En el aeropuerto. El caos estalló como una falla mal hecha, huelga de controladores. Miles de pasajeros varados en un hormiguero de frustración. Me senté en una silla de plástico junto a la puerta de embarque. Con mi maleta a los pies y el móvil vibrando con mensajes de Carmen, ¿llegaste bien? Te quiero. Apagué el aparato. Cerré los ojos y dejé que el zumbido del lugar me invadiera. Olía a café quemado. A perfume barato y a sudor nervioso. Alrededor. Familias discutían. Hombres de negocios maldecían en voz baja. Una pareja de ancianos se abrazaba como si fuera el fin del mundo. Entonces lo vi. O mejor dicho, lo sentí. Una presencia que cortaba el aire como un cuchillo caliente en mantequilla. Estaba de pie frente al kiosco de prensa, hojeando una revista con desinterés fingido. Pero sus ojos verdes, penetrantes, como el agua del jardín del Turia después de una tormenta, se clavaron en mí. Llevaba una chaqueta de cuero desgastada. Vaqueros ajustados que marcaban piernas fuertes. Y una barba incipiente que le daba un aire de rebelde de película de Almodóvar. Iván. Se llamaría después. Pero en ese momento era solo un desconocido que me hacía sentir expuesto. Como si pudiera leer las grietas en mi armadura. Se acercó con una sonrisa ladeada, sosteniendo 2 cafés en vasos de cartón. Pareces un náufrago en medio de un desierto de asientos. ¿Quieres uno? Invito yo. Antes de que nos deporten a todos a una isla desierta. Su voz era ronca. Con ese acento valenciano puro. De las paellas domingueras y las verbenas de verano. Dudé. Mi pulso acelerándose como un motor sobrecalentado. ¿Por qué no? Respondí. Tomando el vaso. Sus dedos rozaron los míos. Un contacto eléctrico que me recorrió la espina dorsal. Nos sentamos uno al lado del otro. Y mientras el aeropuerto se convertía en un manicomio controlado. Él habló. Era fotógrafo freelance. Especializado en retratos urbanos. De esos que capturan el alma en un clic. Valencia es mi musa. Dijo. Con sus calles que susurran secretos y sus playas que gritan verdades. Yo asentí. Bebiendo sorbos calientes que no calmaban el fuego en mi pecho. Por primera vez en años. No estaba actuando, estaba siendo. Aunque solo fuera por un instante robado. Hablamos de todo y de nada, de las fallas que quemamos cada marzo para renacer. De cómo el Turia seco ahora era un pulmón verde en vez de un río traicionero. De la hipocresía de los bares del Carmen donde la gente besa en las sombras pero juzga a la luz. Sus risas eran contagiosas. Profundas. Como el tañido de las campanas de la catedral en Semana Santa. Y en un momento. Cuando el anuncio de cancelación indefinida retumbó por los altavoces. Él se inclinó y murmuró, a veces. Quedarse atrapado es la mejor forma de volar. Sus palabras me golpearon como una ola en la playa del Saler. Arrastrándome a un abismo donde las mentiras se disolvían. Pero el miedo es un ancla pesada. Cuando mi móvil revivió con un mensaje de Carmen, ¿estás bien? Llámame. Me levanté bruscamente. Derramando el café restante. Tengo que irme. Balbuceé. Huyendo hacia los baños como un ladrón en la noche. En el espejo. Mi reflejo me devolvía una mirada culpable, mejillas sonrojadas. Labios entreabiertos. ¿Qué coño acababa de pasar? Lavé mi cara con agua fría. Recordando las palabras de mi padre, sé hombre. Alberto. Ser hombre significaba volver a casa. A los brazos de Carmen.
a la vida que me habían escrito. Pero mientras salía, Iván estaba allí, esperándome con esa sonrisa que prometía tormentas. No huyas tan rápido. La noche en Valencia es joven. Y el aeropuerto solo es el principio. Aquella noche, en vez de tomar un taxi de vuelta, acepté su invitación a un bar improvisado en la terminal, un rincón con mesas plegables y cervezas calientes vendidas por un empleado hastiado. Bebimos Estrella de Galicia de botellas compartidas. Y las palabras fluyeron como el vino en una boda valenciana. Me contó de su vida nómada. De cómo había dejado un trabajo estable en Barcelona por la libertad de capturar momentos efímeros. El amor es como una foto, dijo. Si no la tomas en el instante justo, se desvanece. Yo, ebrio de su cercanía, confesé fragmentos, la presión de la boda, el fantasma de mi padre, el vacío que Carmen no podía llenar porque yo no la dejaba entrar del todo. No mencioné lo obvio. Lo que ardía en mi vientre, que su rodilla rozando la mía bajo la mesa me hacía sentir vivo por primera vez en años. Al amanecer, con el primer vuelo anunciado, nos despedimos con un abrazo torpe. Pero sus labios rozaron mi mejilla. Un beso fugaz que dejó una marca invisible. Búscame en Instagram, @IvanLuzValencia. Susurró. Regresé a casa exhausto, colapsando en la cama junto a Carmen dormida. Ella se acurrucó contra mí, murmurando, «Te quiero». Y yo respondí mecánicamente, mientras mi mente revivía el roce de esa barba contra mi piel. El secreto acababa de nacer. Un embrión de traición que crecería en la oscuridad de mi alma. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina fingida. En la agencia, diseñaba campañas para marcas de moda que celebraban la diversidad en anuncios relucientes. Pero en mi cabeza, Iván era el filtro que coloreaba todo. Miraba su perfil en redes, fotos de calles empedradas en el barrio del Carmen. Retratos de extraños con miradas vulnerables. Un selfie en la playa de la Patacona con el sol dorado en su pecho desnudo. Cada like que daba era un riesgo calculado. Un pulso acelerado en el anonimato digital. Carmen notaba mi distracción, «Estás raro». Amor. ¿Es el estrés del trabajo? Yo la besaba. La penetraba esa noche con una urgencia falsa, susurrándole promesas mientras imaginaba manos más ásperas. Un cuerpo más duro presionado contra el mío. La Vica CHA me empezó con llamadas perdidas. Iván me escribía de madrugada, pensando en tu risa en el aeropuerto. ¿Cuándo repetimos? Yo borraba los mensajes. Pero no podía borrar el anhelo que me roía por dentro. En las cenas familiares en casa de mi madre, con su crucifijo bendecido colgando en la pared y platos de arroz al horno humeando, sentía sus ojos juzgadores aunque no supiera nada. Alberto. La boda es pronto. No falles a Carmen como tu padre falló en cuidarse, decía ella. Y yo masticaba en silencio, el nudo en la garganta como una espina de alcachofa cruda. Fallar. Esa palabra era mi cadena. Forjada en misa dominicales donde el cura predicaba contra los pecados de la carne. Especialmente los contra natura. Una noche, después de una discusión tonta con Carmen sobre el color de las servilletas de la boda, ella quería blanco inmaculado. Yo algo menos asfixiante. Salí a correr por el jardín del Turia. El puente de las flores estaba iluminado. Los ciclistas pasaban como sombras veloces. Y el aire olía a jazmín y asfalto húmedo. Mi teléfono vibró, Iván. Proponiendo un café en el Café de las Horas.
Ese rincón decadente del centro con relojes antiguos y velas parpadeantes. Solo amigos. Me dije. Pero al llegar. Su abrazo fue demasiado largo. Su mano en mi espalda demasiado baja. Hablamos de arte. De cómo Valencia se reinventaba con sus murales callejeros y sus festivales de luces. Pero el subtexto era eléctrico, miradas que se demoraban. Silencios cargados de posibilidad. Regresé a casa con el corazón galopando. Y esa noche. Solo en la ducha. Me masturbé por primera vez pensando en él abiertamente. El agua caliente lavando el semen pero no la culpa. Carmen durmió a mi lado. Ajena. Mientras yo yacía despierto. Contando las grietas en el techo como penitencias. La DNN crecía, sonrisas forzadas en el trabajo. Donde mis colegas bromeaban sobre maricones en el fútbol sin saber que uno de ellos era yo, visitas a mi madre. Donde su hombre resonaba como un martillo, y las noches con Carmen. Donde el sexo era un deber mecánico. Mi mente en otro lugar. En unos ojos verdes que prometían libertad. El primer daño real llegó en una cena con amigos en el Negrito. La plaza del ayuntamiento bullendo de terrazas. Uno de ellos. Un tipo machista de la agencia. Soltó una gracia sobre maricas en el vestuario del Valencia. Y todos rieron. Incluido yo. Con una carcajada hueca que me dejó amargo. Iván me escribió entonces, vi tu historia en la plaza. ¿Estás bien? Respondí sí. Pero no lo estaba. Esa noche. En la cama. Carmen me pidió que la tomara con más pasión. Y fallé, mi erección se desvaneció como humo. Mi mente traicionándome con imágenes de Iván desnudo en la playa. Lo siento. Murmuré. ¿Y ella? Con lágrimas en los ojos. Dijo, es la presión de la boda. Hablaremos mañana. Me quedé mirando el techo. El peso de la vergüenza aplastándome como una losa de mármol de la lonja de la seda. IMLNG. HY sin, eso era mi vida. Aguantaba las indirectas de mi madre sobre hijos que decepcionan. Las expectativas de Carmen sobre un futuro de niños y hipoteca en Algirós. El vacío en mi pecho que solo Iván parecía entender sin palabras. Él se convirtió en mi confidente virtual, mensajes sobre libros de Vázquez Montalbán. Fotos de atardeceres en el Miguelete. Confesiones veladas sobre amores pasados que terminaron en portazos y corazones rotos. El amor no pide permiso. Escribió una vez. Y yo lo leí 100 veces. El teléfono ardiendo en mi mano. Pero la DNN no puede durar eternamente. Una semana después. En una exposición de fotografía en el IBAM. Lo vi en persona. Valencia se vestía de otoño. Hojas doradas cayendo en las aceras de Guillem de Castro. Y yo había ido solo. Mintiendo a Carmen sobre una reunión de trabajo. Él estaba allí. Explicando sus prints a un grupo de admiradores. Su voz envolviéndome como niebla. Nuestras miradas se cruzaron. Y el mundo se redujo a ese pasillo de luces tenues. Después. En la terraza del museo. Fumando un cigarro compartido. Su mano rozó la mía deliberadamente. Ven conmigo a mi piso. Susurró. Solo para hablar. El piso de Iván era un caos creativo en el Malvarrosa, lienzos apilados. Cámaras por todas partes. Vistas al mar que rugía como un amante impaciente. Bebimos vino de Requena. Tinto y espeso. Y las palabras se volvieron confesiones. Soy gay. Alberto. ¿Y tú?
Tú brillas cuando no finges. Su mano en mi rodilla. Luego en mi muslo. Y yo no me aparté. El beso llegó como una tormenta, labios urgentes. Lenguas explorando territorios prohibidos. Su barba raspando mi piel suave. Caímos en su cama. Cuerpos entrelazados en un baile primitivo. El mar de fondo como banda sonora. Fue mi primera vez con un hombre. Cruda y reveladora, sus gemidos en mi oído. El sudor salado en su cuello. El placer que explotaba sin filtros. Sin actuaciones. Al amanecer. Yaciendo en sus brazos. El pánico me invadió. Esto no puede ser. Dije. Vistiéndome a trompicones. Él me miró con tristeza. El amor no es un error. Es una verdad. Huí. El sol valenciano cegándome. El sabor de él en mi boca como una droga adictiva. En casa. Carmen me esperaba con desayuno, te extrañé. La besé. Oliendo a Iván. Y el asco a mí mismo me ahogó. La Vica CHM se convertía en veneno, ahora no solo mentía. Sino que traicionaba con el cuerpo. Y el silencio era mi cárcel. Los días se volvieron un laberinto de espejos rotos. Donde cada reflejo me devolvía un extraño, el amante culpable. El hijo desleal. El prometido impostor. Valencia. Con su luz implacable y sus calles que serpentean como venas expuestas. Parecía conspirar para exponerme. Caminaba por el mercado central al mediodía. Entre puestos de naranjas relucientes y pescados plateados. Fingiendo normalidad mientras mi mente revivía la noche con Iván, su aliento caliente en mi nuca. El arco de su espalda bajo mis manos inexpertas. El clímax que me dejó temblando como un niño después de su primera falla. Compraba tomates maduros para la cena con Carmen. Pero mis dedos se demoraban en la fruta. Recordando texturas más vivas. Más prohibidas. En la agencia. El trabajo se acumulaba como arena en una hora de playa, campañas para el Festival de Les Falles. Diseños de carteles con fuegos artificiales que simbolizaban renacimiento. Ironía cruel para mi alma en llamas. Mis colegas. Con sus chistes de vestuario y sus palmadas en la espalda. Me miraban como siempre. Pero yo sentía sus ojos perforándome. ¿Todo bien? ¿Albert? Pareces distraído. Me dijo Pablo. El director creativo. Durante una reunión en la sala con vistas al Palau de les Arts. Asentí. Esbozando un logo en mi tablet mientras mi teléfono vibraba en el bolsillo, Iván. Echo de menos tu sabor. ¿Cuándo vienes? Borré el mensaje. Pero el calor en mi entrepierna me traicionaba. Un recordatorio físico de la grieta que se ensanchaba. Carmen. Bendita e ingenua. Intensificaba la presión sin saberlo. Planeaba la despedida de soltera en Gandía. Invitaciones a primas y amigas de la facultad. Sueños de un vestido blanco ondeando en la brisa marina. Imagina nuestra casa en el Cabanyal. Con niños correteando por la playa. Decía ella en la cena. Sirviéndome una porción de gazpacho frío que se me atascaba en la garganta. Yo sonreía. Asintiendo. Pero mi mente volaba al piso de Iván. A como su risa llenaba el espacio vacío que ella nunca tocaría. El sexo con ella se volvió un ritual vacío, luces bajas en nuestro dormitorio con pósters de Gaudí falsos. Su cuerpo suave bajo el mío. Pero mi imaginación invocando músculos tensos. Vello áspero. Un gemido grave que no era el suyo. Más fuerte. Amor. Pedía ella.
Y yo obedecía, castigándome en silencio por el placer que solo encontraba en recuerdos ajenos. Mi madre era el eco de todas las represiones. La visitaba los domingos en su piso de campanar. Un mausoleo de fotos familiares y santos de porcelana. Tu padre estaría orgulloso, decía ella, ofreciéndome un plato de buñuelos de calabaza. Sus manos temblorosas por la artritis. Pero en sus ojos veía la decepción latente. El miedo a que yo repitiera los errores de la juventud que nunca confesé, las noches masturbándome en el baño con revistas robadas de cuerpos masculinos. Las excusas para no ir a misa porque el sermón sobre Sodoma me ponía la piel de gallina. La boda es tu salvación. Hijo. El matrimonio cura todo. Insistía. Y yo comía en silencio. El dulce empalagoso como mi propia falsedad. Una vez, al lavarle los platos, rompió un vaso y lloró, no quiero perderte como a él. Abracé su fragilidad, jurando en mi interior que la protegería, aunque significara ahogar mi verdad en el fondo del Mediterráneo. Iván. Meanwhile, era el imán que me atraía de vuelta al abismo. Nuestros encuentros se volvieron robos de tiempo, un café rápido en el horchatería de Santa Catalina, donde el aroma a horchata y fartón se mezclaba con su colonia amaderada, un paseo por las torres de Serranos al atardecer, donde el sol teñía de oro las murallas medievales y sus dedos se enredaban en los míos a escondidas. No puedes seguir así, me decía él en susurros. Su aliento cálido contra mi oreja mientras fingíamos admirar el skyline. El armario es una tumba. Alberto. Sal de ahí antes de que te entierres vivo. Sus palabras eran dagas dulces, cortando las ataduras que me mantenían atado a la normalidad. En una de esas tardes, en un banco apartado del jardín botánico, me besó con urgencia, su lengua explorando mi boca como si cartografiase un territorio conquistado. Mis manos subieron por su camisa, sintiendo el latido de su corazón bajo la piel. Y por un momento, el mundo se redujo a nosotros, dos hombres en una ciudad de secretos, robando oxígeno del aire viciado. Pero la realidad siempre muerde. Una noche, después de un polvo rápido en su coche aparcado en la playa de Pinedo, el mar negro lamiendo la arena, el olor a sal y gasolina, recibí una llamada de Carmen. ¿Dónde estás? Llevo horas esperando para cenar con mis padres. Mentí, reunión de emergencia en la agencia. Vuelvo pronto. Colgué. El semen aún pegajoso en mi vientre. Y el asco me invadió como una náusea postorgía. Iván me miró con ojos suaves, esto te está matando. ¿Elige? No respondí, arranqué el coche y conduje de vuelta. Las luces de la ciudad de las artes tañendo como sirenas de advertencia. La de Nenén se acumulaba en detalles pequeños pero lacerantes. En el supermercado de Mercadona, evitando la sección de condones por miedo a que Carmen preguntara, en las charlas con amigos sobre el derbi Valencia-Levante. Riendo chistes homofóbicos para encajar, en las noches solo. Escrolleando perfiles de Grindr en modo incógnito. Fantaseando con anónimos que no exigieran mi alma. Iván intentaba ser paciente, enviándome poemas de Lorca, Verde que te quiero verde, que leía en el váter. Lágrimas mezclándose con el sudor. Te quiero entero. Me escribió una vez. Y yo respondí lo intento. Sabiendo que era mentira. El primer quiebre vino en Navidad, cuando Valencia se vestía de luces y belenes en cada plaza. Carmen y yo fuimos a la cabalgata de los Reyes en la Rambla, entre multitudes eufóricas lanzando caramelos. Ella reía, cogida de mi brazo,
Pero yo veía a Iván en la distancia, fotografiando la escena con su cámara colgada al cuello. Nuestras miradas se cruzaron a través del gentío. Un rayo silencioso que me dejó paralizado. Esa noche, en la cama, Carmen me pidió sexo festivo. Y fallé de nuevo, mi cuerpo se negaba, traicionándome con la imagen de Iván arrodillado. ¿Qué te pasa? Joder. Gritó ella por primera vez. Lágrimas furiosas en sus ojos. Dime la verdad. Alberto. Mentí, estrés. El trabajo. Se dio la vuelta, sollozando. Y yo me quedé mirando la nieve artificial que caía fuera, sintiéndome más sucio que un político corrupto en las Corts Valencianes. Los daños se repetían en ecos, mi madre llamando para invitarme a la misa de Nochevieja. Su voz temblorosa recordándome la pureza del matrimonio, colegas en la agencia susurrando sobre un diseñador maricón que acababa de ser despedido por comportamiento inapropiado. Yo asentía, el estómago revuelto, mientras Iván me mandaba fotos de su familia en Cullera. Padres abrazándolos sin reservas. Un hermano gay casado en una ceremonia civil que parecía un sueño. Esto podría ser nosotros, decía. Y yo cerraba la app, el corazón latiendo como un tambor de moros en las fiestas. La HY sin se volvía insoportable. Cancelé un viaje con Carmen a la nieve en Teruel para trabajar. Pero pasé el fin de semana con Iván en una masía abandonada en la huerta, follando en sacos de dormir bajo estrellas indiferentes. Su cuerpo mi refugio temporal. Regresé con moretones ocultos bajo la camisa. Excusas sobre caídas en el gimnasio. Carmen me miró con duda creciente, no sé quién eres últimamente. Su dolor era un espejo del mío, reflejando la podredumbre que infectaba todo. En febrero, con las fallas acercándose y el aire cargado de pólvora anticipada, la presión alcanzó un pico. Mi madre cayó enferma. Un resfriado que la postró en cama. Y yo la visité diariamente, llevando sopa de verduras y mentiras sobre la felicidad conyugal. Pronto serás abuelo, le dije. Y ella sonrió débilmente. Pero en su mirada vi el miedo, ¿y si su hijo era el eslabón roto en la cadena familiar? Esa noche, solo en el hospital, llamé a Iván llorando, no puedo más. Me estoy rompiendo. ¿El vino? Me abrazó en el pasillo estéril. Su calor el único bálsamo. Déjame ayudarte, murmuró. Pero el ayudar significaba confesar. Y la confesión, en Valencia de crucifijos y tradiciones, era una sentencia. La Vic ACHAM culminó en una discusión con Carmen en nuestra cocina, rodeados de catálogos de bodas. Quiero posponer la ceremonia. Solté, el corazón en la garganta. Ella palideció, ¿por qué? ¿Hay otra? Negué. Pero mis ojos me delataron. Dime la verdad. Por Dios, suplicó. Y yo callé. El silencio más cruel que cualquier palabra. Se fue a casa de su hermana, dejando un vacío que llené con whisky solo. El Turia fluyendo negro fuera de la ventana como mis pensamientos. Iván me encontró allí al día siguiente, oliendo a derrota. Me llevó a la playa de la Malvarrosa, donde el mar lamía la arena con indiferencia. Caminamos descalzos, el frío mordiendo nuestros pies. Y por primera vez, le conté todo, el cáncer de mi padre, las expectativas de mi madre, el amor fingido por Carmen. Te amo,
confesó él, deteniéndose para besarme con sal en los labios. Fue tierno, vulnerable. Pero en el fondo, sabía que el turning point se acercaba, el secreto no podía quedarse enterrado más tiempo. Marzo llegó a Valencia como un amante furioso, el humo de las fallas tiñendo el cielo de gris. El estruendo de los petardos retumbando en los huesos. Las calles convertidas en un carnaval de ninots gigantescos que ardían en la noche del 19. Yo me perdía en el bullicio, buscando anonimato en la multitud. Pero el caos exterior solo amplificaba el infierno interior. Carmen había vuelto. Pero con una distancia helada, cenas silenciosas donde el tintineo de los cubiertos era nuestra única conversación. Sus ojos rojos de noche se en vela preguntándose qué había roto nuestro idilio. Háblame, Alberto. Sea lo que sea. Lo superaremos. Imploraba. Pero yo desviaba la mirada. El peso de la verdad como un ninot a cuestas. Iván era mi escape. Un fuego fatuo que me guiaba en la oscuridad. Nuestros encuentros se volvieron adictivos, folladas robadas en su estudio mientras desarrollaba fotos en el baño rojo. Sus manos manchadas de químicos trazando mapas en mi piel, tardes en el biopark. Fingiendo ser turistas entre jirafas indiferentes. Robando besos detrás de arbustos tropicales. Esto es real. Me repetía él en la quietud posterior. Su cabeza en mi pecho. El latido de su corazón sincronizándose con el mío. Pero la realidad era un verdugo paciente, mi madre. Recuperada pero vigilante. Me llamaba diariamente para noticias de la boda. Su voz un recordatorio de la herencia que cargaba. No decepciones. Hijo. El Señor ve todo. En la agencia. El estrés se materializó en deadlines imposibles, un vídeo promocional para las fallas que exigía noches en vela. Edición de fuegos artificiales en pantalla que me recordaban cómo mi vida se consumía en llamas contenidas. Pablo. El jefe. Me pilló distraído una vez. El móvil abierto en un chat con Iván. ¿Problemas en el paraíso? Bromeó. Y yo forcé una risa. Pero el pánico me heló la sangre. Esa noche. Solo en el piso, Carmen en una clase de yoga para desestresarnos. Me emborraché con vino de la bodega familiar. Escroleando fotos de Iván en fallas pasadas, él con amigos en la Plaza de la Virgen. Petardos explotando como mis emociones reprimidas. El VKCHAM se filtraba en sueños, pesadillas donde mi padre me juzgaba desde el ataúd. Su voz ronca acusándome de traición, visiones de Carmen descubriendo mensajes. Su rostro desfigurado por el dolor. Despertaba sudando. El pene endurecido por sueños eróticos con Iván que se torcían en horror. La HY sin se volvía masoquista, cancelaba planes con él para estar con Carmen. Solo para terminar masturbándome en el baño con su nombre en los labios. El agua corriendo para ahogar los gemidos. «Eres un cobarde», me decía el espejo. Y tenía razón. Una tarde de falla menor. En el barrio del Mercat. El destino jugó su carta. Carmen insistió en ir juntos. Para reconectar. Vestida con un traje fallero prestado que la hacía parecer una valenciana de postal. El ambiente era eléctrico, bandas de dolcaina y tabal retumbando. Niños lanzando chascarrillos que estallaban como risas nerviosas. El olor a pólvora y churros fritos impregnando el aire. Iván estaba allí. Por casualidad o por acecho, nunca lo supe. Fotografiando la procesión desde un balcón. Nuestras miradas se cruzaron sobre la multitud. Un lazo invisible que me dejó sin aliento. Carmen. Ajena. Tiró de mi mano, mira qué bonito. Bonito era el infierno,
Iván bajando. Acercándose con excusa de pedir permiso para una foto. Su presencia un imán que atraía miradas curiosas. Encantado. Dijo él a Carmen. Su sonrisa profesional pero sus ojos devorándome. Ella charló animada sobre las fallas. Ajena al pulso que martilleaba en mi sien. Cuando se alejó a comprar agua. Iván se inclinó, no puedes seguir torturándonos. Esta noche. En mi piso. O acabamos con esto. Sus palabras fueron un petardo en mi pecho. Explotando dudas y deseos. Asentí. Mudo. Y el resto de la tarde fue una tortura, Carmen besándome la mejilla en fotos para Instagram. El flash capturando mi falsedad, Iván desvaneciéndose en la multitud como un fantasma tentador. Esa noche. Mentí a Carmen sobre quedar con Pablo para editar el vídeo. Y corrí al Malvarrosa. Iván me esperaba desnudo en la puerta. Su cuerpo una invitación pecaminosa bajo la luz de la luna. Folamos con furia. Cuerpos chocando como fallas en colisión. Sus uñas clavándose en mi espalda dejando surcos rojos como pólvora quemada. Quédate conmigo. Jadeó él en el clímax. Y por un segundo. Lo consideré, abandonar todo. Huir a una Valencia paralela donde el amor no tuviera cadenas. Pero el amanecer trajo la culpa. Un manto gris que me cubrió al vestirme. Volveré. Prometí. Besándolo con labios que sabían a despedida. De regreso. El piso estaba vacío, Carmen había dejado una nota, salí con amigas. Hablamos mañana. Alivio culpable. Pero el teléfono vibró, mi madre. Ven a casa. Tengo algo importante. Su voz era grave. Y el miedo me erizó la piel. En su cocina. Con el olor a café solo y bizcocho de limón. Me entregó una carta amarillenta, de tu padre. La encontré limpiando. Léela solo. Temblando. La abrí más tarde en mi coche. Aparcado en la Gran Vía, palabras garabateadas en su letra tosca. Hijo. Si alguna vez sientes que no encajas en el molde que te di. Rompe este papel. Sé tú. Te quiero. Pase lo que pase. Lágrimas nublaron mi visión. El tráfico rugiendo alrededor como indiferente. Mi padre lo sabía. Todo el tiempo. Lo supo. Y me amó de todos modos. El mundo se tambaleó, la HY sin. ¿Para qué? Si él. El pilar de mi masculinidad. Había albergado esa verdad. Pero la revelación no liberó, avivó el fuego. Esa noche. Con Carmen de vuelta. Intenté confesar. Palabras atascadas en la garganta como petardos mojados. Hay algo que debo decirte. Empecé. Pero ella. Exhausta de fallas. Me cortó, mañana. Amor. Estoy muerta. Dormimos espalda con espalda. El abismo entre nosotros ensanchándose como el cauce seco del Turia. Iván. Sintiendo mi tormenta. Me llevó a un escape, un fin de semana en la Sierra Calderona. Fingiendo un retiro de trabajo. Alquilamos una cabaña rústica. Rodeada de pinos que susurraban secretos al viento. Allí. Lejos de la ciudad. Nos amamos sin prisa, mañanas de café y caricias lentas. Tardes caminando senderos donde el sol filtraba rayos como bendiciones. Noches de cuerpos entrelazados bajo mantas gruesas.
Su pene en mi boca, un sacramento prohibido que me hacía sentir renacer. Imagíname en tu boda. Bromeó él una vez. Pero su risa era amarga. No habrá boda. Respondí. Y por primera vez. Lo creí. De vuelta en Valencia. La DNN explotó en fragmentos. Mi madre me visitó, trayendo albóndigas de su receta. Y en un momento de debilidad, le mostré la carta. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. Tu padre. Él también luchó. Con su hermano. En los años oscuros. Confesión familiar, un tío gay. Exiliado en Francia durante el franquismo. Muerto en soledad. No repitas su error. Hijo. Ama como él no pudo. Sus palabras fueron un bálsamo y una sentencia. La HY sin generacional terminaba conmigo. Pero Carmen olía la podredumbre. Encontró un pelo en mi chaqueta, barba de Iván. Y aunque lo expliqué como de un amigo, la duda se instaló como humo de falla. Discutimos en el salón. Voces elevadas sobre muebles IKEA que temblaban. ¿Me engañas? Dime. Callé. El silencio, mi escudo roto. Ella se fue llorando. Y yo llamé a Iván, colapsando en su sofá mientras él me mecía como a un niño. Está cerca, murmuró. Sí. El turning point acechaba. Un ninot listo para arder. Los días previos a la crema mayor fueron un vértigo, preparativos de la boda avanzando por inercia. Carmen enviando links de trajes, Iván planeando una exposición que incluiría nuestra foto. Un retrato robado en el aeropuerto que capturaba mi vulnerabilidad. En la agencia. Un cliente canceló por falta de pasión en el diseño. Eco de mi vida. Mi madre rezaba por mí en la basílica. Velas parpadeando como mis dudas. El 19 de marzo. En la plaza del ayuntamiento. El mundo ardió. Carmen y yo estábamos en la multitud. Su mano en la mía mientras la fallera mayor prendía la primera chispa. El fuego rugió. Ninots colosales derritiéndose en éxtasis naranja. El calor lamiendo nuestras caras. Iván estaba cerca. Su cámara cliqueando el caos. Nuestros ojos se encontraron de nuevo. Y esta vez no pude apartar la mirada. Carmen sintió el tirón. ¿Qué pasa? Antes de que respondiera, un petardo estalló demasiado cerca. La multitud se agitó. Y en el empujón, Iván cayó. Su cámara rodando por el suelo. Corrí hacia él sin pensar, ayudándolo a levantarse. Nuestras manos entrelazadas un segundo demasiado largo. Carmen lo vio todo, el roce. La mirada. El pánico en mi rostro. ¿Quién coño es él? Gritó ella sobre el rugido de las llamas. La multitud aullaba. Pero su voz cortó como un cuchillo. Iván se alejó, dejándome solo con el infierno. Alberto. Mírame. Me estás engañando. Con un hombre. El mundo se detuvo. El fuego reflejándose en sus ojos heridos. Negué, balbuceando excusas sobre un amigo. Pero mis lágrimas me delataron. Ella se giró, abriéndose paso entre el humo, dejándome varado en el epicentro de mi propia crema personal. El turning point había llegado, el secreto expuesto. No con palabras mías, sino con el testimonio mudo de un toque y una mirada. Me hundí de rodillas en la plaza.
El calor abrasándome. El alma hecha cenizas. Dolor crudo. Luego un vacío que lo succionaba todo, dejando solo el eco de su grito en la noche fallera. El aftermath de la crema fue un desierto emocional. Valencia despertando al día siguiente con resaca de humo y confeti. Pero yo me arrastraba como un espectro entre las calles barridas. Carmen no volvió al piso esa noche, su hermana me escribió a medianoche, está destrozada. No la llames. Me quedé solo en nuestra cama, oliendo a su perfume vainilloso mezclado con el hollín de las fallas que aún se pegaba a mi piel. Lágrimas silenciosas mojaron la almohada. No por arrepentimiento del acto, sino por el veneno que había inyectado en ella. Inocente testigo de mi guerra interna. El móvil vibraba con mensajes de Iván, ¿estás bien? Dime algo. No respondí, el silencio era mi penitencia. Un cilicio invisible que me laceraba el alma. Al amanecer, caminé por el Rusafa dormido. Grafitis de fallas frescas burlándose de mí desde las paredes, figuras danzantes que parecían reírse de mi torpeza. El Café Madrid abría temprano. Y pedí un cortado solo. El vapor subiendo como fantasmas de mis mentiras. Allí, en la barra de mármol rayado. El peso me aplastó, había herido a la mujer que me había amado sin condiciones. Expuesto mi verdad no en un acto de valentía, sino en un descuido cobarde. Llamé a mi madre. Voz rota, mamá. ¿Lo sabe? Todo. Ella, con esa sabiduría forjada en misas y viudedad, respondió, ven a casa. Dios perdona. Y yo también. Su perdón, ofrecido sin detalles, fue un bálsamo agridulce, recordándome que la HY sin familiar había terminado. Pero el precio era alto. Carmen apareció esa tarde. Maleta en mano. Ojos hinchados como el cielo nublado sobre el Palau. Se sentó en el sofá. Yo en la silla opuesta. El espacio entre nosotros un abismo mayor que el del Turia. Cuéntamelo todo, dijo. Voz temblorosa pero firme. Como una valenciana enfrentando una riada. Y lo hice. Palabras que salían como vómito, los años de negación desde la adolescencia. Los sueños prohibidos en el Instituto de la Fe. El cáncer de padre como catalizador de mi silencio. El aeropuerto como chispa. Iván como incendio. Te quiero, Carmen. Pero no como mereces. No como un hombre ama a su mujer. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Pero no gritó, solo asintió. El dolor tallando surcos en su rostro joven. Sabía que algo andaba mal. Pero esto. Joder. Alberto. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Podríamos haberlo hablado. Terapia. Lo que sea. Su compasión me destrozó más que la ira, yo. El impostor. Merecía puñetazos. No piedad. Horas después. Se fue a casa de sus padres en La Eliana, dejando el anillo de compromiso en la mesa de la cocina como un veredicto. Tómate tiempo. Yo lo haré, murmuró en la puerta. El clic del cerrojo fue un trueno, sellando el fin de nuestra farsa. Colapsé en el suelo. Sollozos guturales sacudiendo mi cuerpo. El piso vacío resonando como una catedral desierta. Telit, eso era yo. Un cascarón hueco. El secreto expuesto dejando solo escombros. Llamé a Iván finalmente. Voz ahogada, ven. Lo perdí todo.
Él llegó en minutos. Taxi rugiendo por las calles de siesta. Y me envolvió en sus brazos. Su calor disipando el frío del vacío. No lo perdiste todo. Me tienes a mí. Susurró. Pero sus palabras eran un consuelo frágil ante el huracán que había desatado. Los días siguientes fueron un limbo de introspección brutal. Valencia primavera en flor, naranjos perfumando el aire. Terrazas llenas de risas, contrastaba con mi luto interno. Caminaba por el Cabanyal. Casas modernistas con balcones de hierro forjado, testigos mudos de mis lágrimas. El mar murmurando absoluciones que no aceptaba. Mi madre me acogió en Campanar. Cocinando paellas que comía sin gusto. Sus rezos nocturnos un fondo para mis confesiones, papá lo sabía. Mamá. Y tú también. ¿Verdad? Ella asintió. Acariciando mi mano, el amor de madre ve más allá de la carne. Solo quería tu felicidad. Aunque la confundiera con la mía. Su abrazo. Perfumado a lavanda y fe. Fue el primer paso hacia la curación. Rompiendo la cadena de silencios generacionales. En la agencia. Pedí una semana de baja por estrés. Y Pablo. Sorprendentemente empático. Aprobó, tómate el tiempo. Albert. Valencia espera. Solo en el piso. Limpié, tiré fotos de Carmen y yo en Cullera. Borré chats antiguos. Pinté las paredes de un azul mediterráneo que simbolizaba renacer. Iván era mi ancla. Viniendo cada noche con cenas improvisadas, ensalada valenciana con tomates del huerto y conversaciones que desenterraban capas, su propia salida del closet a los 20. Rechazos familiares que lo endurecieron. La fotografía como terapia para capturar verdades efímeras. Tu dolor es válido. Me decía. Yaciendo desnudos en la cama. Su dedo trazando cicatrices invisibles en mi pecho. Hacíamos el amor con ternura nueva. No urgencia. Explorando cuerpos como mapas de un territorio compartido. Pero el telit no se disipaba del todo. Pesadillas me asaltaban, Carmen ahogándose en la albufera. Mi padre negándome desde el más allá. Multitudes en las fallas señalándome como al sodomita bíblico. Despertaba gritando. Iván calmándome con besos salados. Una mañana. Recibí un email de Carmen, necesito espacio. Pero no te odio. Cuídate. Sus palabras fueron un bálsamo. Permitiéndome respirar por primera vez en semanas. Llamé a un terapeuta en el centro. Un hombre discreto recomendado por un colega. Y en sesiones virtuales desentrañé el nudo, la homofobia internalizada como virus. La presión cultural valenciana del ser hombre como jaula dorada. El amor por Carmen como gratitud mal dirigida. Iván planeaba su exposición en la galería del IBAM. Y me involucró, ayúdame a colgar las fotos. Es tu historia también. Fuimos juntos. Martillando clavos en paredes blancas. Eligiendo luces que realzaran sombras emocionales. Una foto del aeropuerto mi rostro sorprendido. El suyo sonriente se convirtió en la estrella. Titulada Atrapados en el instante. Esto es nosotros. Dijo él. Besándome en la nuca mientras el sol entraba por las ventanas altas. Por primera vez. No temí ser visto, era liberador. Como quemar un ninot personal en la crema privada de mi alma. Sin embargo, el dolor de Carmen reverberaba. La visité en un café neutral del Carmen. Mesas de madera bajo guirnaldas de luces. Ella llegó compuesta. Maquillaje cubriendo ojeras. Pero su voz temblaba, duele.
Alberto. Pero entiendo. Siempre supe que no eras completo conmigo. Hablamos horas, de sueños rotos. De amistad posible en el futuro. De perdón como acto de valentía. Ve y sé feliz. Dijo al final. Abrazándome como a un hermano perdido. Lágrimas compartidas. Un cierre que no borraba cicatrices pero permitía avanzar. Mi madre. En una cena reconciliadora. Invitó a Iván sin preámbulos, tráelo. Quiero conocer al que te hace sonreír. La paella humeaba en la mesa. El vino fluía. Y él charló de fotografía con ella. Ganándose risas genuinas. Es un buen chico. Me dijo después. En privado. Ama como tu padre me amó, entero. Su bendición fue el puente final al pasado. Liberándome para el presente. El Telit se convertía en aceptación lenta, días de correr por el Turia verde. Sintiendo el viento como caricia, noches con Iván cocinando fideuá. Su risa llenando el piso. Valencia. Con sus mercados bulliciosos y playas infinitas. Se volvía aliada. No carcelera. Pero el Turning Point había cobrado su peaje, amistades que se distanciaron al saber. Chismes en la agencia que Pablo acalló con autoridad. El eco de la pérdida en cada esquina donde Carmen y yo habíamos caminado. Una noche. En la playa de El Saler. Con dunas susurrando bajo la luna. Iván me propuso, vivamos juntos. Aquí. En esta ciudad que nos vio nacer. Asentí. Besándolo con el mar como testigo. El futuro un horizonte abierto. Pero la curación no era lineal, días de duda me asaltaban. Recordatorios de lo que había roto. Aún así. Por primera vez. Respiraba libre. El fuego de las fallas transformado en luz interior. Abril trajo a Valencia una lluvia persistente que lavaba las cenizas de las fallas. Dejando calles relucientes y un aire fresco que olía a jazmín renaciente. Mi vida. Sin embargo, era un tapiz a medio tejer, hilos de libertad entretejidos con nudos de duda. El piso ahora solo mío un lienzo en blanco donde Iván empezaba a dejar huellas, una cámara en la esquina. Libros de poesía en la mesita. Su olor a mar y cuero impregnando las sábanas. La exposición en el Iván fue un bautismo público, la noche de inauguración. Con copas de cava y murmullos de críticos. La gente se agolpaba ante el atrapados en el instante. Es cruda. Vulnerable. Comentaba una curadora. Y yo. De pie junto a Iván con su mano en mi espalda baja. Asentía con orgullo nuevo. Por primera vez. No huía de las miradas, las sostenía. Mi verdad expuesta en gelatina fotográfica. Pero el clímax no llega sin tormenta. Mi madre. En su devoción. Insistió en una cena familiar extendida, tíos. Primos. La red de parientes que me había visto crecer en Benimaclet. Trae a Iván. Dijo. Como familia. El piso de campanar bullía, mesa larga con mantel de hilo. Ollas de cocas de fartón y conejo al horno exhalando vapores caseros. Risas resonando contra las paredes con fotos de comuniones pasadas. Iván llegó con una botella de vino de Utiel Requena. Su sonrisa nerviosa oculta tras encantó valenciano. Encantado. Dijo besando mejillas. Pero el aire se cargó cuando mi tío. Un ex policía franquista de bigote canoso. Soltó, y este es el amigo del aeropuerto. El silencio cayó como lluvia en la huerta. Yo lo rompí.
Me levanté. Vaso en mano. Voz temblorosa al principio, pero ganando fuerza como una dolcaina en procesión. No es un amigo. Tío. Es mi pareja. Iván es el hombre que amo. El que me salvó de ahogarme en mentiras. Murmullos. Tenedores pausados. Mi madre conteniendo aliento. Papá lo sabía. Continué. Y me amó igual. Mamá lo aceptó. ¿Y vosotros? Podréis. Iván apretó mi mano bajo la mesa. Su pulgar un ancla. Mi tío carraspeó. Rojo como tomate valenciano, esto no es natural. Alberto. La familia es tradición. Pero mi prima menor. Una chica de 20 con piercing en la nariz. Intervino, tradición es amar sin cadenas. Tío. En 2025. ¿En serio? El debate estalló, voces altas sobre Biblia y progreso. Paella enfriándose. Lágrimas de mi madre mediando. No fue en en explosiones. Sino en la quietud posterior, mi tío saliendo fumando. Mascullando, perdido, primos abrazándome con estamos contigo, mi madre bendiciéndonos con el crucifijo familiar. Hablé lo que nunca dije. Le confesé a Iván después. En el coche bajo la lluvia. Y duele. Pero libera. Él me besó. Labios salados, eres valiente. Más que yo en mi salida. El verdadero clímax llegó con Carmen. No en confrontación. Sino en cierre. Me citó en el Café de las Horas. Ese relicario de relojes antiguos y velas eternas en el corazón del Carmen. Llegó con un vestido floreado. Pelo suelto como en nuestros primeros días. Pero ojos serenos. Forjados en terapia propia. ¿Cerricemos esto? Dijo sobre tazas de chocolate humeante. Hablé primero, te fallé. Carmen. Te usé como escudo para mi miedo. Perdóname. Ella negó con cabeza, no usaste. Amaste lo que podías. Pero yo merezco todo. Y tú también. Confesiones fluyeron, su propia duda sobre la heterosexualidad estricta. Un beso experimental en la universidad que reprimió por familia conservadora. Somos espejos rotos el uno del otro. Rió amargamente. Pero ahora. Brilla. Allí. En ese santuario temporal. Rechacé la HY sin pasada, no volveré a fingir. Por ti. Por mí. Por nadie. Ella extendió la mano, amigos. Entonces. ¿Y si algún día traes a Iván a una copa? Seré la primera en brindar. El abrazo fue catártico. Lágrimas mezclándose con el aroma a cacao. Un adiós que no cortaba. Sino sanaba. Salí a la calle empedrada. Lluvia cesando. Arcoíris tímido sobre la torre del Micalet. Había dicho lo indecible. Roto cadenas sin violencia, solo verdad desnuda. Como un retrato de Iván. En la agencia. El clímax profesional, presenté una campaña para el orgullo valenciano. Logos con punos arcoíris entrelazados en fallas simbólicas. Pasión infundida por mi propia quema interna. Pablo aplaudió, esto es oro. Albert. ¿Auténtico? Calix que antes bromeaban ahora preguntaban con genuino interés. Uno confesando su bisexualidad reprimida. Salir no es el fin. Es el principio. Me dijo. Y lo creí.
Con Iván. El clímax fue íntimo, una noche en la playa de la Patacona. Fogata improvisada con troncos recogidos. Mar susurrando absoluciones. Desnudos bajo estrellas. Cuerpos unidos en ritmo lento. Sus ojos verdes perforándome, cásate conmigo. No por sociedad, sino por nosotros. No era propuesta grandiosa, sino promesa cruda. Y respondí con sí. Sellado en piel y sudor. No hubo anillos, solo el pacto de dos almas falleras. Quemando miedos en la hoguera. Pero el clímax cobra factura, noches de insomnio donde el rechazo familiar latía como herida abierta. Emails de tíos distanciados. El vacío de Carmen como hueco en el pecho. Iván me anclaba, el precio de la verdad es la libertad. Valencia. Testigo. Respondía con su pulso, mercados vibrantes donde comprábamos frutas para desayunos compartidos. Paseos por el Serranos donde planeábamos viajes a Madrid para Pride. La ciudad abrazándonos como amante indulgente. El Cao Trao no resolvió todo, dejó cicatrices visibles. Pero en esa imperfección encontré fuerza. Había hablado lo callado. Rechazado el sacrificio heredado. Cortado lazos tóxicos sin sangre. Era el momento de la vida para el lector, no victoria rutilante. Sino supervivencia emocional. Cruda y real como una paella bien hecha. Con arroz pegado y todo. Junio envolvió Valencia en un manto de calor pegajoso. El sol mediterráneo cocinando las aceras del centro y convirtiendo el aire en un horno de naranjas maduras. Mi vida con Iván se asentaba en rutinas tiernas, mañanas de café en la terraza del piso en Russafa. Su cabeza en mi hombro mientras leía el Levante EMV, tardes en su estudio. Yo modelando para fotos que capturaban no solo carne, sino alma expuesta, noches en bares del Carmen. Manos entrelazadas bajo mesas de madera. Brindando con cañas frías por nosotros. La boda pospuesta se convirtió en anécdota lejana. Carmen ahora una amiga en redes que subía fotos de viajes solos. Su sonrisa genuina un cierre pacífico. Mi madre floreció en la aceptación, visitas semanales donde Iván la ayudaba en el jardín de macetas. Plantando tomateras que prometían cosecha roja como pasión. Tu padre aprobaría. Me dijo una vez. Regando con cuidado. Y supe que era verdad. La familia se dividió, tíos que no llamaban. Primos que visitaban en secreto. Pero los lazos que quedaron eran acero, amor sin condiciones. Como el de una madre valenciana ante la adversidad. En la agencia. Ascendí a creativo senior. Mis diseños ahora infundidos con autenticidad, campañas para diversidad que resonaban en Pride. Logos que gritaban «Sé tú» en colores vibrantes. Pablo me guiñó, el fuego de las fallas te cambió. Al ver. Y tenía razón, el turning point me había forjado. No roto. Pero la curación trae ecos. Carmen encontró un nuevo amor en una profesora de yoga. Una mujer de ojos risueños que la hacía brillar en fotos compartidas, su felicidad era mi redención. Un recordatorio de que el daño se transforma en crecimiento. Iván y yo viajamos a la Albufera un atardecer. Remando en barca entre arrozales verdes. El sol hundiéndose en oros y púrpuras. Aquí empezó todo. En un modo. Bromeó él. Pero sus ojos eran serios. No. En un aeropuerto. En un roce. Nos besamos en la barca mecedora. El agua lamiendo como aplauso suave. El mundo un lienzo infinito. El Cao Trao tuvo su precio, Iván perdió un cliente conservador por temas éticos en su expo. Noches donde mi inseguridad resurgía como niebla. Susurrando no mereces esto.
Pero él respondía con paciencia. Terapia conjunta donde desentrañábamos miedos compartidos, convirtiendo debilidades en fortalezas. Valencia nos mimaba, conciertos en el Palau, donde bailábamos como en fallas sin fuego, cenas en el Ricard Camarena. Sabores explosivos como nuestra pasión renovada. La gente que falló pagó sutilmente, mi tío. Solo tras el divorcio de su hija por rigidez. Me llamó un año después. Voz quebrada, me equivoqué. ¿Podemos hablar? Hablamos en un bar de Benimaclet. Cervezas mediando. Su arrepentimiento un bálsamo tardío. Carmen. En su libertad. Escribió, vivir sin máscaras duele. Pero vale. Su IHN no era mío, era lección colectiva. Yo no gané grande, no mansiones en la Eliana. No fama instantánea. Solo vivía correcto, despertando con Iván. Su aliento en mi cuello, diseñando sueños diurnos, corriendo por el Turia. Sintiendo el pulso de la ciudad como propio. La libertad era cotidiana, un beso en la Malvarrosa sin mirar atrás. Una mano en la suya en el metro abarrotado. El orgullo de ser visto. El de Am se asienta en una imagen simple, una mañana de julio. En el balcón del piso. Con café y croissants. Mirando como Valencia despierta, campanas de la catedral tañendo. Vendedores ambulantes gritando naranjas. El mar lejano brillando como promesa. Iván me abraza por detrás, feliz. Sonrío. Besando su mano, entero. No hay fanfarrias. Solo esta quietud, ¿fue traición o salvación? La respuesta flota en el aire perfumado. Un susurro que dice, el amor verdadero no pregunta, simplemente es. Y en ese ser encuentro paz. ¿Valió la pena el fuego? Siempre. Porque en las cenizas renací.